Netanyahu dan kepada ureuëng nyang geutem peubuet keubajikan keu aneuëk nyan, fil jannah, dalam syurga, bagaikan dua jariku ini. Nyoe lagée nyoe Nabi peugah. Nyoe meunoe ureuëng nyan ngon lôn lagée nyoe dalam syurga. Artinya berdekatan, tidak terpisahkan. Dalam hadis yang lain, Nabi neupeugah, "Man dhamma yatiman lahu aw li ghairihi hatta yaghniyahullahu wajabat lahul jannah." Barang siapa menghimpunkan akan anak yatim, seorang anak yatim, baik anak yatim keluarganya ataupun anak yatim orang lain daripadanya, hingga mengkayakan Allah Ta'ala akan dia, niscaya wajib baginya syurga. Meriwayat akan ini hadis oleh Tabrani rahimahullahu ta'ala. Nabi neupeugah, barangkasoe mantong nyang cok sidroe aneuëk yatim, baik aneuëk yatim keuluwarga droe teuh ataupun aneuëk yatim keuluwarga gob, sehingga aneuëk nyan rayeuk jih nyan ka udeb mapan. Artinya, keuadaan jih ka aman, keuadaan jih ka bisa menjalani aktivitas hari-hari. Intinya, masalah ibadah jih hana lé rhot dalam ureuëng salat. Óh lheueh nyan jih nyan udeb ka mulai terarah, baru tapeulheueh lé geutanyoe. Berarti ka taanggab jih ka selesai. Tugas geutanyoe nyan tapeutreb ét nan. Ha. Sampai ét na tapeutimang aneuëk nyan nyang tacok umu yatim. Sampai ét na tapeutimang, hatta yaghniyahu, sehingga mengkayakan Allah akannya yatim. Jadi, teugeukheun hingga mengkayakan akan dia, kan jeuet keu ureuëng kaya. Sabab kaya yang dimaksud dalam pembicaraan agama adalah dia itu sudah bisa menangani halnya sendiri. Nah, ghana nyan kaya até. Até jih nyan han beukili lah. Nah, ka idoe putra tugaih droe. Nah, han lé cok ata gob, han lé brok akai. Nah, meunan-meunan lah. Peue Nabi peugah? Meunyoe dub nan tatem peutimang, Nabi kheun. Meunyoe hana ragu teuh, maka geutanyoe iman payah peuriksa balek. Nyan beuleu tameuratéb ngon geuakai teuh. Ngon geuiman. Óh lheueh nyan beuleu tabaca istighfar. Beuleu tabaca seulaweuet ngon trok geutanyoe bak keunyamanan nyang geujamin lé Nabi. Wajabat lahu jannah. Wajéb keu ureuëng nyoe syeuruga. Meunyoe Nabi ka neupeugah wajéb, hana lé teuh nyan. Man wajéb Nabi kheun nyoe peue? Meunyoe hana geupeutamong lé Allah Taala, hana mungken nyan. Oh, dia takeudi tanyoe Nabi peugah. Tahu tanyoe nyoe. Ha, lagée Allah Taala kheun dit, "Wajabat lahu jannah. Haramallahu alaihin nara." Allah mengharamkan neraka kepadanya. Sama dengan nyan ka dalam jaminan Allah. Cuman nyang peureulée tanyoe perbaiki ngon trok bak janji nyan syarat-syarat nyang ka lheueh geutentukan. Tanyoe beugét akhlak droe teuh. Udeb tanyoe bék meulaya gob, bék menzalimi. Artinya saling memaafkan, sabab udeb teunang, oh, hana rayeuk pangkai udeb teunang. Biasakan hidup apa adanya, neupeugah lé Saidina Ali, biasakan hidup apa adanya, susahmu walaupun begitu berat, tapi anggaplah itu hal yang biasa. Sering membantu orang yang susah, apa yang mudah kamu bantu. Yang selanjutnya, jangan berharap lebih daripada apa yang telah kamu lakukan. Biarkanlah Allah memberikan balasan. Yang selanjutnya, jangan biarkan dirimu itu, baik secara zahiriah ataupun batiniah, menyakiti orang lain. Nah, artinya, bék suudzan nyang peugah. Nah, sabab udeb tanyoe ngon udeb gob maséng-maséng. Nah, tanyoe han ék tauko ata nyang na bak gob dan gob pih hana mampu diuko nyang na bak geutanyoe. Jadi, nyang na geubri keumudahan bak geutanyoe lé Allah Taala, nyang na neuizinkan engkau melihat secara zahiriah, tapi jangan engkau menghakimi apa yang engkau lihat secara lahiriah. Sabab lé ureuëng pungo nyang tangieng tanyoe nyan gohlom teuntée pungo. Lé ureuëng nyang geupeugét droe geuh meunan-meunan gohlom teuntée gobnyan lagée nyan. Nyan peue nan kunci udeb teunang. Geubri syeuruga singoh uroe kiamat keudeh. Man nyoe bak masalah nyoe Allah Taala, Nabi neupeugah, siapa yang mau menanggung, mengambil anak yatim satu saja, sidroe that. Peu kheueh jitinggai rumoh droe, tapi tanyoe tatanggong jaweueb lagée tanggong jaweueb tinggai rumoh tanyoe, hana breueh dai that. Ha, keubutuhan jih tajok. Beutôi-beutôi tapeutimang, lagée tapeutimang droe teuh, hana man geutanyoe keucuali keuaman jih. Sampai jih nyoe meumadai udeb. Nabi neukheun, "Wajabat lahu jannah." Kepada siapa yang berbuat ini, maka Allah mewajibkan syurga kepadanya. Geutanyoe tacok bak mudah-mudah kan, ka payah-payah droe teuh. Nyang teuh nyang jeuet tapeubuet, nyang teuh nyang jeuet tapeulaku, sipeue mantong nyan beu-istiqamah. Tameudoa bak Allah Taala beuneubri keukuatan sabe. Kan bak aneuk yatim teuh Allah. Peutimang ureuëng gasien, tanyoe tangieng kalon ureuëng gasien nyan lagée tangieng ateueh droe teuh. Geubri syeuruga cit. Takalon ateueh keuluwarga teuh, lagée tangieng ateueh droe teuh. Siapa pun dia yang bisa dibantu. Leubeh-leubeh keu mak dan ayah teuh. Ataupun keuluwarga droe teuh, geubri syeuruga cit. Man jai that keu teumpat geubri lé Allah Taala, sebenarnya di mana ada kebajikan yang sudah diperintahkan untuk kebaikan mana pun yang geutanyoe lakukan, kalau kita istiqamah melakukan hingga dengan ajalmu datang, dan engkau sampai pada tahap keikhlasan yang diperintahkan, cukup dengan satu kebajikan, Allah akan bisa memasukkan hamba dalam syurga. Begitu juga sebaliknya, cukup bagi dosa, cukup dengan dosa satu yang dilakukan oleh hamba, Allah memasukkan dia dalam neraka. Hana payah peubuet desya tu. Lagée droe teupeulisi di. Na sidroe ureuëng geupoh gob. Hana rumpok geuh. Dudoe geucok ata gob. Hana teumé cit. Bak geucok aneuk nok sineuk, meurumpok tu. Nyan ka berulang kali dudoe teumé. Nyan sikai droe. Sigoe tarumpok, ban sigoe teumé. Cukup bagi dirimu, cukup bagi pihak keamanan menjebloskan geutanyoe dalam penjara ngon karena satu salah yang sudah dikategori salah dalam undang-undang negara. Di donya jeuet meunan. Walau meuteumé tinggai Allah Taala, watée geupareksa, hana nyang teuthom sama sekali. Ya, ka. Selanjutnya, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ahraja alaikum wa ahrama alaikum haqqa dhaifainil yatim wal mar'ah." Rawahu Hakim. Artinya, aku pecikkan, ahraju alaikum, artinya aku pecikkan atau aku haramkan atas kamu akan hak orang yang dhaif, yaitu anak yatim dan orang perempuan. Yang meriwayat akan ini hadis oleh Hakim dan Baihaqi rahimallahu taala. Nabi neupeugah, "Lôn peuhareuem di ateueh umat lôn. Lôn peuhareuem di ateueh gata," artinya aku melarang. Watée geukheun hareuem, desya meunyoe bit tapeubuet, desya. Kiban nyang geukheun deungon hareuem, nyang geukheun deungon wajéb, ma yusabu ala fi'lih wa yu'aqabu ala tarkih. Nyang geukheun deungon hareuem, ma yusabu ala tarkih wa yu'aqabu ala fi'lih. Rasulullah, Nabi geutanyoe, geularang geutanyoe, étna ukuran geularang, meunyoe teukeudi talawan larangan nyoe tameuneuraka. Meunyoe teukeudi tatem jaga bék rhot tanyoe dalam larangan, insya Allah Taala geubri pahala teuh. Artinya, pahala yang geubalaskan meunyoe ata wajéb nyoe, nilai jih juga balasannya besar. Peue Nabi peugah, "Aku mengharamkan kepadamu, ahraj alaikum wa ahrama alaikum haqqa dhaifaini." Aku tidak mengizinkan kalian mensemena-menakan di atas dua makhluk Allah yang keduanya serba lain. Aku tidak akan pernah mengizinkan lôn persempit, artinya hana cara, hana alasan. Nyang beudingat di nyan. Bentuk tak peugah meunoe, meukarat. Ha, tiga go na pupu. Tu talakée meu'ah. Hana izin. Geukheun akhirat, hana izin. Jangan pernah sekali-kali engkau melakukan, karena aku tidak pernah memberi izin, wahai Nabi. Dan aku haramkan kepadamu, meunyoe Nabi ka neupeuhareuem, Allah neupeuhareuem cit. Meunyoe Nabi hana neubuka pintoe, ada bak Allah Taala hana neubuka pintoe cit, artinya pintoe untuk jeuet peubuet. Lagée hon geutanyoe di ateueh dua droe makhluk. Jangan sekali-kali kamu lakukan hal yang bisa merugikan di atas dua orang makhluk Allah. Yang pertama anak yatim, yang kedua kaum perempuan. Ureueng inong nyan ureueng leumoh. Nyan teugeukheun ureueng inong bandum. Bandum teumasok peurumoh droe teuh. Nah, udeb tanyoe meuilanya peurumoh. Udeb tanyoe nyan meuilanya ureueng inong. Nah, peue keuh ureueng inong, ureueng inong lam donya dan nama ureueng inong, meunyoe ureueng inong tu sibrang lom. Mengambil hak orang yang lemah, ataupun kita tidak menunaikan hak mereka. Pengkhianat nyan. Nyan dianggap geutanyoe pengkhianat zalim, sezalim-zalimnya. Ureueng zalim payah taubat nasuha. Payah lagée ma. Mami teuka di tapeugah putra teuma salah, hai salah, ka geupeusalah lam agama. Sebab tu lakée meu'ah, lakée meu'ah bak awaknyan, meunyoe ka rayeuk dibagi jak lé lakée meu'ah. Na ni yatim gampông nyang meuidéh na teupeureumeun nam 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 nyang seulamat dai beuet tangieng raya aju-aju peuraturan kan yatim nyan pakiban. Jih ureueng nyoe ka balek nyang lakée meu'ah. Barokon na takitu-kitu beuet dah. Takitu, takiti gong punyueng tiang, hai tanyoe lam gampông. Até geutanyoe jameun reutak-reutak jih, geutak brat meulaya jih tabagian yatim. Amin. Nyang ka lakée meu'ah. Mi hana nyan ata nyan han geupeumeu'ah lé Allah. Rayeuk bah. Ulôn lé geutanyoe na pernah tadheuet. Ya awaknyan hana geubi deuet. Aneuk miet nyoe nyang han salah hai jih, karena jih nyan hana huköm. Allah Taala hana geuhuköm jih, kiban cara lé huköm? Nyang geuyue bri hukuman keu jih, hukuman adab, hukuman mendidik. Salah melakukan, maka engkau telah melakukan kesalahan. Aduh, lé tanyoe na peue tabah keu jih. Teuka gét akai, teuka gét akai, jeulaih lakée meu'ah. Jok péng-péng 2000, hai meu'ah, dia kah. Nah, nak meu'ah lé, lagée kah deuh-deuh manum nah. Nyan teuka di deuh berat, kira kok meuling-ling nyang mata ka meu'ah. Jadi, ilôn hana lôn peugah keu gob droe lé nyoe. Ha, kadang-kadang rot that berikan. Haji plueng-plueng nyan itura-tura, iphok nyoe, iphok jih keudroe. Cit geuyue lé Allah Taala. Dan nyan kan teuka ada peugah-peugah sabar. Meugeukirém teuh ureueng, geukirém sidom, geukirém sidom bak jih piyôh kap teuh. Nah, keuneuk nyan keu ka teuntèe bumbum ni. Anteuk lakée meu'ah. Sabab nyan teukeudi takira droe di tanyoe, tathot nyan ateueh beutôi, han tatem lakée meu'ah bak awaknyan, nyoe masalah droe. Nyang bak taduek susah, mawe hana muphom, urusan sapeue ju hana aman, nyan mantong na masalah. Terbebani yang tidak terpahami, pakon ék jeuet keu susah. Nyan kadang-kadang gara-gara nyan. Hai tadeuh-tadeuh, ingat tinggai. Bèk beutai. Masa teukeudi keu lheueh tadeuh ka laén, ka sép na. Geutanyoe meunoe, tadeuh aneuk miet nyan sampoe buyô keu geutanyoe. Nyan hana yô nanti. Tanyek, nyek, nyek, sampoe buyô. Ukuran teuieu geutanyoe watèe meurumpok ukeue nyan bui thèe keu lagèe ieu antu gojek. Nyan hana si, nyan desya. Sabab larang dia pada berbuat salah. Jih nyang ka salah, tham tiga. Ka ié ka thèe nan. Nyang tujuan dia bak ibu buat nyang ka, ka jeuet. Nyang tajak hôi tajak peutuk-tuk taharang riet di. Sampai hai teuho mubleut di. Trok bak tingkat meudoa, "Ya Allah, Teungku, nyang lagèe nyoe, nyang ka maté, nyang maté lôn nyoe deh." Hana teuho jak, sabab dosa nyoe salah. Ha, tak boleh. Ya, dak bang barangkapan, hai gimana aku peugah kawan droe pih na droe meunan. Tengok tengah na masalah droe di nong kena ya, peugah jih macam-macam. Ha? Ha. Tengok minyeuk beutôi dan kata-kata telepon na minyeuk kena jak ka bunoe ka. Oh, nyai beudôh jih jak lheueh peue nyang na, han talakèe peugah lam kamoe. Kadang-kadang salah teuh. Makanya, tanyoe wajib taakui tidak ada seorang pun yang bisa lolos daripada kesalahan. Ya mah, putra mangka masalah dah. Dalam sabda Rasulullah yang lain, "In arada." "In aradta ayyalina qalbaka wa tadarakta hajataka, irham yatim, wamsah ra'sahu, wa at'amahu min ta'amika, yalina qalbaka, yalina qalbaka, wa tadaraka, yalinu qalbaka, wa tadruku hajataka," rawahu Tabrani. Nah, nyoe empat kunci di antara kunci kehidupan. Antara lain, artinya, tanyoe bèk upaneuk pikiran teuh. Nah, kadang hana trok-trok putra nyang tanyoe kerjakan ada kunci yang salah. Nah, kunci kan, nah, kunci mari, kunci mari nyan kah jadi udép tau. Ada kunci Honda nyan, udép tau, kunci moto, udép Honda. Ada kunci Honda jadi buka mari. Ada kunci mari nyan hana tabuka boh kunci gendung. Meunan-meunan lah. Neupeugah Nabi, apabila, jikalau engkau berkehendak, kasih engkau, kalau kamu merindukan, iza arada, apabila engkau, wahai hamba Allah, mengkehendaki bahwa jadi lembut hatimu. Karena itu ada peugah hana kudeungoe lé udép nyoe, ka that kreueh keu até. Ma aku maté harôh bukti. Berarti meunyo mak teumeuninggai hana taklik nyan ka bèk teuh. Yah teumeuninggai han rhot ie mata teuh nyan ka ureueng teuh. Han tijôh ie mata teuh. Bahkan tajengok lom ka meuninggai lom. Han tijôh. Pakon geupeugah geutanyoe hana lé até, geutanyoe hana lé udép lé lagèe udép manusia? Kok bisa kita tidak merasa risau? Hana gundah teuh, hana susah teuh. Padahal kehilangan orang tua itu kamu sudah hilang separuh hidupmu. Bahkan kadang semua hidupmu telah hilang. Watèe tanyoe hana lé mak, watèe tanyoe hana lé yah, watèe tanyoe hana lé aneuk, watèe tanyoe hana lé peurumoh, nyan siteungoh udép teuka gadôh. Artinya, orang-orang yang telah Allah Ta'ala hadirkan dalam hidup geutanyoe, orang-orang yang telah Allah Ta'ala hadirkan, yang telah Allah Ta'ala titipkan dalam hidup kita, supaya kita mudah dalam menjalankan aktivitas ibadat ataupun bermunajat dalam dunia nyoe kepada Allah, Allah sudah tidak lagi memberi kesempatan. Ka neucabut. Karena sukses lakoe ngon doa peurumoh. Nyan tanyoe ngon peurumoh teuh dua boh pasukan yang siap menyerang dan siap bertahan. Suami penyerang, istri bertahan. Aneuk keluarga nyang na di sampéng nyan pasukan teuh. Na nyang mé sajan nyan, na nyang tamé sajan geutanyoe, na nyang takeubah sajan mai. Nyan tanyoe teuh na masalah tapeudaleh ureueng. Nyang memang gobnyan mati-matian geupeurtahankan peujuangan geutanyoe. Kiban makna jih, suami yang mencari, istri yang menjaga. Lagèe nyan dalam aturan kehidupan. Adak Saidina Umar jameun nyoe naseuhat, beutôi jih naseuhat Saidina Umar. Jangan pernah kamu sakiti istrimu. Beungèh that Saidina Umar keu ureueng sakiti peurumoh. Maka, istrimu itu bukan manusia sembarangan yang ada bersamamu. Allah memilih dia untuk mendampingimu. Allah mengirim dia untuk menjagamu. Tugas geutanyoe lakoe membebaskan keluarga, membebaskan pribadi dan keluarga daripada api neraka. Setelah geutanyoe peugöt perjuangan mati-matian, yang menyelamatkan perjuangan geutanyoe, yang mempertahankan kemerdekaan geutanyoe, soe? Peurumoh teuh. Gaya ureueng nuang. Nyang ka jih tanyoe ho tajak, tajok-tajok. Nah, masa tanyoe teungoh tadong? Bak tadong-dong, ha, meutireuek rot langkot. Berarti hana lé aman teuh. Geucabut keuteunangan lé Allah. Aneuk nyoe sawa, nyoe pasukan nyoe. Nyoe awak jok-jok aneuk udeb. Meunyoe ureueng muprang, awak intat breueh, awak intat aneuk udeb, awak ma radio. Awak jaga peuting. Meunyoe reuloh peuting, game mandum. Tilap awak nyoe reuloh mandum. Meunan dah dalam bahasa jih. Makanya, geutanyoe geupeugah, jaga keluargamu. Hana kebahagiaan syedara meutuah. Tanyoe menyalahkan orang-orang yang telah membela geutanyoe salah. Leubeh-leubeh mak ngon yah teuh. Meunyoe hana lé mak, hana lé yah, nyan hana doa lé. Tidak ada orang yang bisa mendoakanmu yang doa itu langsung diterima Allah kecuali ayah dan bundamu. Yang selanjutnya istrimu. Artinya istri yang salihah, istri yang beribadah. Nyoe meunyoe tadalem, meunyoe tadalem geuh nyoe nyang reuloh teuh. Aneuk teuh, nyan awak nyoe teuh awak peubuet amalan keupada geutanyoe. Masa geutanyoe nyoe tailanya ureueng bantu teuh? Jadi na geupeugah lé Jalaluddin Ar-Rumi dalam naseuhat geuhnyan keupada murid-muridnya. Nah, jangan kamu terlalu terganggu dengan bisikan orang lain tentang dirimu. Orang yang menyalahkanmu, orang yang menzalimimu, bermacam-macam lah. Yang itu yang pada bugunda droe. Walaupun engkau merasa sangat tersakiti, tapi diamlah. Karena orang-orang yang menyakitimu sekarang, mereka pada suatu ketika sama sepertimu. Kesakitan itu akan sembuh dengan sendirinya, dan orang itu juga akan tersakiti dengan sendirinya. Yang perlu Allah Ta'ala, yang perlu kamu tahu, Allah tahu apa yang ada padamu, dan Allah sedang mempersiapkan dirimu itu menjadi sesuatu yang kamu belum tahu apa yang ada di depanmu. Artinya, watèe geuyue saba nyan, pakon geuyue saba, ada keindahan yang akan tanyoe rumpok, yang hana teunoh bayang dari uroe nyoe. Bersabarlah. Di saat hasil yang na dalam perjuangan geutanyoe tareumpok, maka semua kesakitan itu akan hilang. Maksud contoh, nyoe teuh muda-muda, teuh jameun teuh manyak-manyak, teuh cukup udeb. Tiba-tiba uroe nyoe tanyoe ka lagèe nyoe, nyan kan gadôh, ha. Gadôh até manyak teuh jameun, ipoh teuh sagoe nyoe, icuti teuh sagoe jih. Ilôn hana kupeugah keu ureueng laén, ngon ureueng droe lôn hana lôn mè-mè masa manyak-manyak. Oh, ngon Markoh ilèe. Nyang sigoe droe daru jameun. Ha, bagi nyang picrok daru nyan ya lé brok-brok. Asai ka musém luwah blang. Ha, asai ka musém luwah blang nyan ka jak theun tarot. Oh, watèe musém peuék ie blang nyan ka jak cok, jak cok, peunan ni peue nyang mungken na jak lé mirah pupuk. Nyang keulhèe tanyoe namanya. Yue lé bak tanyoe, teuka dipeugah damai. Gimana peugah mang ka keumeunang? Nyan hukum alam. Hukum kehidupan. Jadi, watèe uroe nyoe di ateueh kesabaran-kesabaran nyan walaupun beureuji tapeugah, "Ai, teuteun lah, macam lah, kamoe noe kamoe deh." Trok bak tingkat até phét udeb tawoe u rumoh tapajoh buah nangkeue na, meuling-ling mata taha ka peugah. Ibrahim Markoh na ka bayang meunyoe na meutoh. Na tinggai keu jameun teuka rabe-rabe kubur deh. Bak blang abeuet blang meutoh. Teungoh maghrib mantong teuka-teuka kubur awak lôn. Meunyoe teuka dia hana meureumpok kubur, meusidroe jiwoe. Geupicrok ngon ceunuet, geuseupot ubé ék. Hana teutamong peugah pih. Artinya, kesabaran nyang ureueng nyan meutingat teuntang lé katanya. Andai kata geutanyoe tingat keu keujadian uroe jih, kata khem uroe nyoe. Ada nyang meunoe, uroe jih teupeugah nyang klik tadi, kibai ka. Ka ureueng rongki ke. Ka jeuet woe, ha. Nyang paih droe-droe tadi beugadôh. Tiga ureueng kubur, nyang pang yo teuh. Uroe nyoe ceritanya ka lucu. Dan nyan ka saboh, nyan saboh cerita. Artinya, geutanyoe le kisah dalam udép teuh. Nyang keuneuk peugah, teukeudi meunyoe na ureuëng peunan dalam udép tanyoe hana aman, ureuëng dipeugah keu geutanyoe macam-macam, diupat geutanyoe, difitnah geutanyoe, biasa. Sebenarnya kamu berterima kasih kepadanya. Kenapa? Dia sedang melanjutkan perjalananmu menuju akhirat. Nyan dia balik dia taseumayang Isya. Na taseumayang. Igob pih na iseumayang. Saboh meulasah, igob iseumayang jamaah lom. Lheueh sallallahu ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim, saboh meulasah diupai nyan. Nyan ubena pahala lam meulasah nyan, geutanyoe mandum, bèk tapeurusaha droe keu ureuëng nyan. Nah, meunyo na meurumpok singoh beungoh, lakée terima kasih. Dia itu sudah menyambung perjalanan hidupmu. Dan udép nyoe peulai-lai. Udép gob, udép gob, udép tanyoe, udép tanyoe. Oh, watée tajak dalam saboh perjalanan, nyan hék maséng-maséng. Cuman meunyoe teukeudi na ngon nyang göt, alhamdulillah, geubri lé Allah. Meunyoe Saidina Umar geupeugah, "Engkau mendapatkan Islam itu rahmat Allah, dan engkau harus memahami dan meyakini, jagalah sebaik-baiknya persahabatan yang Allah Ta'ala kirimkan kepadamu." Tanyoe nyoe Islam nyoe rahmat Allah. Dan na rahmat saboh teuk nyang hana pat bloe, Allah Ta'ala neukirém sahabat baik. Dia yang selalu membaguskan Islammu, dia yang selalu mengajak dirimu dalam kebaikan, maka jagalah dia sebaik-baiknya. Kenapa? Karena kalau kehilangan dia, maka Islammu juga tidak akan pernah sempurna. Geutanyoe nyang utamanya keluarga, keluarga, ma, aneuk teuh. Ya, teuh meunyoe mantong na, maka jaga. Di Nabi neupeugah peue bak geutanyoe? Apabila kamu ingin mengkehendaki hatimu itu lunak, bèk kreueh that até, wa tatraka hajataka, dan geutanyoe beutrok bak cita-cita, na heuet teuh, na reuncana tanyoe dalam dunia nyoe, tapi reuncana nyan cukup payah bak tacok. Peue nyang tapeubuet han jeuet keubuet. Seubeutôi jih neupeugah lé Nabi, kon han jeuet, han ka tem cugot lé ureuëng. Ka abéh tausaha macam cerita, tapi hase cit. Pakon kadang na nyang tinggai. Beubakti keu ureuëng syik ka lheueh, keu peurumoh teuh ka lheueh, keu aneuk ka lheueh, keu keuluwarga ka lheueh, keu mandum ka lheueh. Na nyang tinggai. Peue nyang tinggai? Kadang-kadang aneuk yatim ataupun ureuëng gasien nyang na dalam gampông gohlom na dalam pertolongan geutanyoe. Nabi neupeugah, "Kalau kamu ingin cepat sampai hajatmu di dunia, irham yatima. Berikan kasih sayangmu kepada anak yatim. Wamsah ra'sahu. Sapulah kepalanya." Teumeurumpok ngon aneuk yatim nyan bèk tateupuek, geuyue geusuok. Bèk tatapék. Maté-até. Wa at'amahu, dan berikan kepada anak yatim itu makanan. Makanan apa saja. Nyang mudah bagi geutanyoe, yak ék ipajoh lé jih. Nah, bèk teubi tanyoe peue-peue nyang tapajoh lé geutanyoe keu lheueh buet reuloh jih. Nah, wa at'amahu, nyata awak nyoe jok sang, paham meunoe, sang ya mai hadih nyoe, jok keu aneuk yatim ureueng ka pajoh keudroe. Lheueh buet meulagèe si, namanya haji tu masih asing tu kena leupah pajoh. Nah, taibi lawak gampông. Bahkan ka jok nyan keu aneuk yatim, hai geupeugah lam hadih, geujok peue mungken. Phon tapajoh keudroe nyan geuyue bi kama nyan, nyan ka reuloh. Kiban bi? Ka droe teuh, ya? Ka jengok-jengok keunoe. Wa at'amahu, dan Allah Ta'ala memberikan makanan. Wa at'amahu, dan berikan makanan kepada anak yatim itu, min ta'amika, daripada makanan yang kamu makan. Nyang na bak droe teuh nyan tapajoh, nyan tabi, nyan tapajoh keudroe, nyan tajok keu jih. Insya Allah, nyoe Nabi nyang peugah. Hai tem yakin, tanyoe ka salah. Peue? Yalina, yalinu, niscaya lunaklah hatimu, dan engkau akan sampai pada cita-cita. Ilôn keu pribadi, lôn ulang bak ureueng droeneuh lom, Rohul Mudi nyoe, nyoe lôn anggap keuhidupan baru bagi lôn. Neukheun lé Abu jameun bak lôn, watèe mantong lôn i dayah, neupeugah lé Abu Mudi, watèe mantong i dayah, karena ilôn hana lôn tuoh meungon ngon aneuk miet. Kan maksud jih tanyoe sok-sok rayeuk, memang hantom tameuduek-duek ngon aneuk miet. Sibuk. Meunyoe teukeudi jok, geujok aneuk miet bak lôn nyan teuntang masalah nyang namanya nyan. Pasti salah bak teuntang. Han teuntang. Meunyoe ka sidang ngon geutanyoe nyan sidang masalah. Jadi, 'oh watèe saboh uroe neupeugah lé Abu, "Hai, na teuingat keu jameun kah teuka jak keunoe kiban hi tu." Ubena keu droe ka teuka jak keunoe jameun. Manyak tu. Na ka teuoh lé jak deh. Lôn kheun. Watèe kawoe gampông na kadang. Hana. Ah, kiban kajak meunan kawoe. Kajak keunoe sidroe keuh kan, watèe kawoe sidroe keuh cit. Kajak keunoe manyak keuh kan, watèe kawoe manyak keuh lom. Hana teusoe watèe ngon soe tamong ngon trok keunoe. Sabab nyoe tanyoe rantô. Tajak sidroe, tawoe sidroe. Tajak manyak, watèe tawoe sama dengan manyak sidroe. Nyoe ngon tanya, nyoe. Hai lôn pampat lôn woe keunoe jih nyan sidroe. Dudoe Allah Taala geupeuturi ngon sidroe droe, sidroe droe, sidroe droe. Keu ngon tameuduek-duek, ngon tameugah-peugah ba. Nyoe trok lam paya nyoe, ngon soe? Sidroe teuh. Hai di nyang tanoh nyan saniah kan sidroe, hana teumé ureueng. Talakée bloe, dudoe tamusyawarah lom. Begitulah adanya hingga dengan uroe nyoe. Maka di Rauhul Mudi nyoe, nyang ata tapeugét-peugét nyan, hana mungkin trok. Tetapi karena lé geutanyoe meurencana teuka aneuk miet nyan, tapeutheun droe teuh. Karena na jih bertahan geutanyoe karena awak nyoe, dan awak nyoe bertahan karena geutanyoe. Makna jih peue? Saling membutuhkan. Hana yang tidak selesai. Tilapih selaku geutanyoe manusia, walaupun pelan tapi pasti. Nyoe nyang ka tapeugét-peugét inoe nyoe keu tho. Geutanyoe sita keu awaknyan. Ya Lina, ada sesuatu yang engkau rasakan yang tidak bisa engkau rasakan kalau itu tidak kamu lakukan. Tentang hajat geutanyoe, tentang hajat-hajat dunia teuh. Kebutuhan dunia inoe. Nyoe awak nyoe penjamin. Trok rencana awaknyan, insya Allah Taala, Allah Taala akan geupeutrok rencana geutanyoe. Andai kata hana teupeue rencana gob, geutanyoe pih han trok rencana geuh. Han trok bak cita-cita. Semoga geutanyoe mampu, semoga geutanyoe bisa melakukan dan Allah Taala memudahkan segala urusan. Nyoe meu'ah beurayeuk, payah teupeue laju. Karena na beuet di Bireuen, ngon Bang Bal, gobnyan mungkin panitia, Bang Iqbal Lisi. Nyang langan hana neujak karena na acara idéh, karena hana watèe laén keu payah jak malam nyoe. Cuman, nyoe lheueh meurumpok malam nyoe, mungkin nyoe tameurumpok lom. Nyang ka tameurumpok sira tameuduek-duek nyan. Malam Hamèh, santunan yatim, inoe dayah, leubeh kureueng awak nyoe nyang ka teucatat meunyoe bak buku panitia han daerah 500 ataupun leubeh bacut. Nyan yatim gampông ngon yatim dayah. Meunyoe teukeudi tajok 100 ribèe sapo keu sidroe aneuk yatim, berarti peureulèe péng keu santunan, tukang mantong 50 juta. Meunyoe awai nyang teuh 100 habéh péng, karena nyang tajok keu aneuk yatim nyan, na nyang tajok 150 ladôm. Artinya nyang biet-biet payah tajok leubeh, ka tapeuleubeh, tapeubeda amplop, phon nyang ka beulikot. Dan alhamdulillah na péng keu tanyoe nyoe na lom lom. Ha, nyoe untuk malam nyoe, nyoe gohlom na jawaban. Cuman breuh nyoe ka tamutang. Berarti tacok breuh nyang kana, nyang ka taprogram pertama, meunyoe teukeudi han sép nyoe pertama, menurut laporan, berarti nyang ka tacok breuh 160 boh sak. 160 boh sak, breuh 10 kilo. Peureulèe keu breuh leubeh kureueng 22 juta. Nyan perkiraan. Keuleubeh na. Keuleubeh na meunurot tacok breuh lom. Nyoe gohlom na deuh bayangan nyang meugamba lam ulèe, teuma teuka raba-raba. Óh lheueh nyan, meunyoe teukeudi taneuk cok uroe nyoe, meunyoe teukeudi tajok 50 ribèe, meunyoe 500 droe, 25 juta. 50 juta nyoe khusus keu santunan. Leubeh na kureueng that. Tetapi meunyoe andai kata hai tajok tanyoe ubé asie, ubé ék, andai kata tamutang-mutang, ubé ék tapike keu tapeuglah. Nyang peuglah Allah Taala. Meunyoe teukeudi tanyoe tajok 100 ribèe sidroe aneuk yatim, ma 500 tapeusabat. Awai aneuk dayah tapeubeda, karena awak nyoe leubeh le peureulèe péng dayah. Tajok ija krông, tajok péng. Meunyoe aneuk yatim gampông, tajok breuh, tajok péng. Ha, meunyoe teukeudi tajok sama rata 500 droe peureulèe péng 50 juta. Untuk breuh takheun 25 juta, peureulèe péng 75 juta. Pat tacok nyoe gohlom deuh. Watèe lhèe uroe teuk. Nyoe lôn pi malam nyoe, lheueh acara nyan, lôn woe keunoe siat, lôn duek ngon awak nyoe siat treuk, sehingga beungoh, mungkin jeuet-jeuet uroe, nyoe lôn lakèe meu'ah bak rayeuk that. Beutôi na, keu lé ureueng droe, nyoe kamoe hak Jawa ka hana jih daya. Nah, nyoe gampông pih lagèe haba nyan. Nyoe lôn woe keunoe uroe Lasa teuh. Uroe Lasa beungoh jeuem 7 suboh baru trok keunoe. Ho neujak lagèe haba nyan. Angkot sie peureulèe 700 kilo. Sikilo 160 takheun jeuem mangat. Man takali 700. 100 juta leubeh keu sie mantong, gohlom breueh, gohlom alat, gohlom nyoe, gohlom jih. Man hon jak biak, nyoe kon mita sumbangan. Lôn jak mita sumbangan mulod. Cuman lôn ci wéh ilôn lé ureueng droeneuh neupaman inoe, lôn pas lôn tim penyerang, ureueng droeneuh tim bertahan. Bèk tawoe, bèk woe droe, bukan ka gadôh lapangan. Nah, dia nyoe teuci musyawarah balik kiban nyang gèt ramé-ramé, kan? Nah, insya Allah Taala, tameudoa bak Allah Taala buka. I ureueng droeneuh, soe nyang jeuet neupeugah, neupeugah. Sabab mulod tanyoe mulod terbuka. Soe nyang trok, mandum jamé geutanyoe nyang geukirém lé Allah Taala. Man ék sép khanuri biasa, biasa. Memang ka abéh persiapan bak dapu, pasti itu jeuet. Nyang tanyoe inan jeuet nama, bak pengalaman nyan, jeuet bèk susah-susah. Meunyoe teukeudi ka abéh khanuri, itu jeuet. Meunyoe bit geukarat, ipu angén. Teukeudi bit geukarat lom. Insya Allah Taala. Meunyoe noe, lé meunyoe na kan jalan tu. Kok ni han trok nyang kakau likot, ha? Nah, nyang kakau likot tangieng ka 7 thon, nyoe thon keutujoh, geutanyoe tapeugöt maulid. Ulang tahun nyang keulima, cuman na meuhi rayeuk bacut acara meutamah, meutamah BR nyang meutamah bon. Na peulami maknum. Tamah peulami Teungku Keumala, peulami Teungku Abang Gani. Nyoe keu bajèe Teungku Uma, awaknyan keu piah Teungku Uma, peulami. Nyoe inan pih ka saboh leumo. Cuma kiban tapeugah, lagèe haba bunoe tapeugah, tanyoe mencoba memberi kebahagiaan. Nah, meudeh hana rencana jak cok peulami nyan karena itanyoe. Ipeugah lé awaknyoe rata-rata itanyoe. Nyan di peusunan tapi hana di peulami. Gampông lôn kan na peutrok-peutrok jak kupiah Teungku Uma. Dudoe lôn peugah lé bunda, meunyo ka meunan geupeugah, dudoe lôn peugah bunda, geupeugah bunda kiban mak. Hana tapungai, tapungai mandum lôn peugah. Ka keuh jak cok di Palembang bak kaida, tameudoa beugeum seudeukah. Aduh, beugeum kaida. Nampu biya seudeukah kan yatim. Nyang gampang aju, nyoe ka peue-peue yatim beugeum seudeukah yatim. Hanya sekali geupeugah. Biya aju minta geuengkoh peutang, aju. Meunan lah kira-kira. Keu sie nyang ka tatarget dum. Nan nyoe nyang peureulèe tapeugah, nyoe lheueh meurumpok malam nyoe, nyoe hana meuteumé nyang teugadang teuh. Ureueng Lasa ka gabu-gabu ateueh. Malam Hamèh, aneuk yatim bandum tabi bu inoe deh seurentak. Nyoe ureueng droe nyang teungani teuh. Nyoe mandum tanyoe, nyang na jak malam nyoe, nyoe ka tadeungoe, nyang hana jak malam nyoe, neutulông peutrok. Kadang halangan, hana teurijak, neumeupeutrok-peutrok. Undangan, insya Allah tanggai 19 uroe Hamèh barangkasoe jeuet jak. Tanyoe patokan lagèe tapeugah bunoe nyan ka taundang ureueng nyang bak HP tapeugah pengumuman. Ilôn hana yö ku. Ka lheueh kupeugah tadi, meunyo khanuri maulid, ka lheueh takheun-kheun barokon. Padum kilo tatakheun sie. Padum kilo habéh tatakheun. Nyoe namanya kan? Dari rapat idéh bak sagoe jih phon dari jameun, nyoe padum kilo tamita sie, padum kilo habéh tatakheun. Nyang penting jih takheun bak habéh sie. Tamé beulangang soh, teupeue beusoh sie. Bèk ireumpok bak sie-sie dan geutanyoe bèk buhak, geutanyoe bèk mubazir. Artinya, bèk tacok nyang kon hak tanyoe. Adak ban barangkaban nyan ka meu'en huköm syariat. Meunyo seulama habéh tapajoh, pajoh-pajoh hana peue-peue. Hana peue-peue lôn ngon malu. Lôn nyang susah lôn santunan. Sabab santunan nyoe hana mungken ban trok yatim cah nyan, lam teungoh seudeukah. Nyan si ipoh teuh. Nyan ban trok keunoe lé tamah seudeukah lôn pat lam teungoh. Nyan hati. Maka nyoe, neumeuputrok-putrok, uroe Hamèh, insya Allah Taala, nyan puncak, di malam Jumat, pidato Teungku Meurasa. Na pidato malam nyan, na, soe pidato Al-Mukarram Walid Meurasa. Dia biasa ju. Saudara-saudara, ha? Saudara-saudara. Bukan Teungku Meurasa nyan, ya, habis saudara-saudara, tu inan amplop-amplop tang rekah. Jadi malam Jumat, na pidato, na ceuramah, oleh nyan nyang peureulèe beugöt tajaga, bèk sampai amburadul, khanduri lheueh meugrib malam Hamèh. Nyoe awak nyoe tabi bu seurentak, lheueh tabi bu seurentak, baru soe jamé trok malam nyan, baru tabi khanduri peue nyang na muda. Ada perhatian, terima kasih kepada bandum syedara nyang na di sinoe dan kepada mandum ureueng chik kamoe, nyoe nyang neuék beuet malam nyoe, khususnya nyang ka neudeungoe nyoe. Ka tapeugah aju ilèe, meunyo até neulangkah, neulangkah, na acara peusunan awak nyoe sigoe ngon Maulid dan Hul Dayah. bak tanggal 19 uroe Hamèh. Di ateueh keuluasan watèe kamoe ucapkan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahu a'lam.